Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyjrzymy się jednej z najbardziej ikonicznych, a zarazem najbardziej niepokojących okładek w historii rocka. Cofamy się do października 1977 roku. Zespół Queen wydaje swój szósty album studyjny News of the World. Zamiast twarzy muzyków na okładce widzimy gigantycznego, srebrnego robota z wielkimi oczami, który trzyma w zakrwawionej dłoni bezwładne ciała członków zespołu. Poznajcie Franka. Maszynę, która miała udowodnić całemu światu, że Queen potrafi gryźć. Jak to się stało, że królowie brytyjskiego rocka postawili na estetykę science fiction? Z materiałów zawartych w książkach o zespole dowiadujemy się, że pomysłodawcą był perkusista Roger Taylor, który od dziecka był zapalonym fanem fantastyki naukowej. Zapamiętał z dzieciństwa ilustracje z amerykańskiego magazynu Astounding Science Fiction z października 1953 roku. Autorem tej grafiki był legendarny ilustrator Frank Kelly Freas, znany m.in. z rysunków dla satyrycznego Mad Magazine. Oryginalny rysunek zdobił nowelę Toma Godwina The Gulf Between, opowiadającą o skomplikowanej relacji ludzi i maszyn. W tamtej wersji robot trzymał w wielkiej dłoni ciało martwego człowieka, a z jego oczu bił głęboki smutek. Robot wyglądał, jakby przypadkowo zepsuł swoją nową zabawkę. Muzycy Queen postanowili odnaleźć artystę i poprosić go o przerysowanie tego dzieła na potrzeby ich albumu. Frank Kelly Freas zgodził się, ale postawił jeden zabawny warunek. Jak sam wspominał, zdecydowałem się, że zrobię ten rysunek zanim posłucham Queen, bo bałem się, że ich znienawidzę i to zepsuje moją pracę. Na szczęście, gdy później odpalił ich muzykę, był mile zaskoczony. Freas podszedł do tematu z niesamowitą empatią. Celowo zredukował cechy mechaniczne robota do minimum, a jego ludzką, emocjonalną naturę podkręcił do granic możliwości. O intencjach robota mówił tak. Wiesz, że to nie jest groźny automat. To czująca, empatyczna istota, której cała egzystencja skupia się w jednej cichej prośbie. Napraw to, tato. I to zmienia absolutnie wszystko. Bo kiedy spojrzycie na tę okładkę, zdacie sobie sprawę, że ten gigant nie zamordował zespołu z premedytacją. On zachowuje się jak dziecko, które niechcący za mocno ścisnęło ukochanego chomika. Z wielkim smutkiem w oczach pokazuje zwłoki swojemu stwórcy i prosi o ratunek. Freas zmodyfikował grafikę tak, by robot w cudzysłowie zabił zespół. Freddie Mercury krwawi w jego dłoni. Brian May leży zemdlony na palcach. John Deacon i Roger Taylor spadają w próżnię, a po otwarciu całej okładki widać, jak robot przebija dach sali koncertowej, a ktoś utknął na palcu maszyny. Tłum ludzi ucieka w panice. I tu pojawia się genialny smaczek architektoniczny. Inspiracją dla tej wielkiej, niszczonej przez robota kopuły była prawdziwa hala widowiskowa Norfolk Scope w stanie Virginia. Rysownik mieszkał w pobliżu i uznał, że jej charakterystyczny betonowy dach z metalowymi zbrojeniami będzie idealnie pasował do sceny demolowania koncertu Queen. A wiecie, kogo Freas uwiecznił jako ten przerażony, uciekający w popłochu tłum? Poprosił o pozwolenie swoich własnych przyjaciół oraz rodzinę. Gdy muzycy przynieśli gotowe dzieło do wytwórni, w biurach EMI Records wybuchła panika. Szefowie byli przerażeni. Błagali o tradycyjne, ładne zdjęcie zespołu na okładce. Queen jednak postawiło twarde weto. Na cześć rysownika robot zyskał oficjalne imię – Frank. Dlaczego zespołowi tak bardzo zależało na szoku? Pamiętajcie o kontekście. Mamy rok 1977. W Wielkiej Brytanii właśnie eksploduje wściekły, brudny punk rock. Zespoły takie jak Sex Pistols krzyczą, że rockowi giganci są starzy, nudni i nadają się na śmietnik. Queen, wydając News of the World, chciało dać punkom potężnego przytyczka w nos. Ta okładka i surowe brzmienie płyty miały pokazać: patrzcie, potrafimy być surowi, bezwzględni i nowocześni. Odrzucili eleganckie herby i garnitury na rzecz czystego science fiction. Reakcje były skrajne. Część krytyków, jak chociażby Wright, uważała ten pomysł za nieco obciachowy i niedopasowany do epoki, nazywając Queen rockowymi nerdami. Dla niedzielnych słuchaczy Frank był po prostu krwiożerczym potworem, ale Brian May zawsze brał go w obronę. On nie jest potworem. To sympatyczna maszyna, która jest po prostu potwornie zdezorientowana. Trzyma tych rannych ludzi na dłoni i kompletnie nie wie, co ma z nimi zrobić. Ta dwoistość sprawiła, że Frank stał się legendą.
EMI szybko zrozumiało swój błąd i w celach promocyjnych wyprodukowało niezwykle drogie gadżety, stojaki na płyty w kształcie Franka oraz lustra z jego wizerunkiem. Sukces był tak wielki, że w latach 1977 do 1978 Roger Taylor przeniósł grafikę robota na naciąg swojego bębna basowego. Frank towarzyszył mu na żywo przy każdym uderzeniu stopy. Co ciekawe, maszyna powróciła po 40 latach. W 2017 roku, podczas trasy koncertowej Queen plus Adam Lambert, Frank ożył jako gigantyczna, trójwymiarowa animacja CGI, która rozbijała ekrany i wyciągała swoją wielką łapę nad publicznością, dokładnie w rytm stóp i oklasków z Will Rock You. Brian May wypuścił nawet limitowaną serię swojej słynnej gitary Red Special, model Frank Special, z twarzą robota na korpusie. Twarz Franka wyryła się w psychice milionów ludzi. I to dosłownie. Najlepszym tego dowodem jest popkultura, a w szczególności genialny odcinek serialu animowanego Family Guy. Sezon 10, odcinek 16 pod tytułem Killer Queen. W tym odcinku Brian, czyli pies, znajduje na strychu stary winyl News of the World. Młody Stewie Griffin spogląda na okładkę z Frankiem i wpada w absolutną paraliżującą traumę. Wielkie oczy robota i martwi członkowie zespołu przerażają go do tego stopnia, że Stewie dostaje ataków paniki na samą myśl o Franku. Brian postanawia to wykorzystać i znęca się nad Stewiem, podrzucając mu okładkę do łóżka czy strasząc go hałasami nawiązującymi do albumu. Kulminacją jest moment, w którym Stewie, próbując przełamać swój lęk, patrzy na okładkę i krzyczy: „Dlaczego on na mnie patrzy? Co on zrobił z tymi ludźmi? Czy oni nie żyją?” To idealne humorystyczne podsumowanie tego, co czuło wiele dzieciaków w latach 70., gdy przypadkiem wyciągały tę płytę z kolekcji swoich rodziców. I na koniec prawdziwa gratka dla kolekcjonerów, bo w 2017 roku z okazji 40-lecia albumu Frank oficjalnie skrzyżował drogi z uniwersum Marvela i to w niesamowity, dwustronny sposób. Rysownik Mike Del Mundo stworzył genialną grafikę inspirowaną oficjalną okładką Franka Kellego Freesa. Tyle, że zamiast Franka i muzyków Queen widzimy gigantycznego Sentinela, który trzyma w wielkiej dłoni poturbowanych X-Menów, Wolverine'a i Kitty Pryde, podczas gdy Colossus spada w próżnię. Ta grafika trafiła do fanów dwutorowo. Po pierwsze, jako oficjalny komiks X-Men Gold numer 11 ze specjalną alternatywną okładką. Ale po drugie, i to jest hit, podczas konwentu MCM Comic Con w Londynie wypuszczono unikalną, limitowaną i numerowaną do zaledwie 220 sztuk edycję winyla News of the World, na której dodatkowej obwolucie znalazła się właśnie ta komiksowa grafika z mutantami. Jeśli macie ten krążek na półce, gratulacje. To absolutny biały kruk, który na aukcjach osiąga dziś zawrotne ceny rzędu nawet 2000 funtów. Frank, choć zrodził się w głowie pisarza sci-fi w latach 50., stał się wiecznym symbolem Queen. Sam Roger Taylor przyznał w 2021 roku, że to jego ulubiona okładka, bo to ta, którą pamiętają absolutnie wszyscy. A wy? Baliście się Franka za dzieciaka, czy tak jak Brian May, widzieliście w nim tylko zagubionego wielkiego robota? Dajcie znać w komentarzach. Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli materiał Ci się spodobał, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Będzie nam bardzo miło. To naprawdę pomaga rozwijać kanał i docierać do nowych słuchaczy. Jeżeli chcesz dodatkowo wesprzeć naszą działalność, możesz postawić nam wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie odcinka. Dziękujemy za poświęcony czas i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego.